جوتار و زەوی مێر و ژنێ گوندێن me چوون و هاتن کوڕ و پست tev digerin dil nexweş destê tevan li kar sist. Hin gotinên hişk û tal mêr ji hev re dibêjin, destê jina li ber rû bes hêstira dirêjin. Bere Xwedê nehêlî xwedî gund û terektor, hoxên me tev ajotin, em tev mane bê ebor. Kalek rabû gote wan rabin barkin hemî zû, Fatê got bes kalê dîn, em ê barkin herin kû. Li her derê wilo ye xwedî hesin xwedî gund, erda nema didin me ji vir heta biçî hind. Ev zarokên pirhûr hemî tazî û birçî, eger nebin xwedî gund hemî dimênin bêjî. Hemû gote Fatê bes, fata pîse ser birişk, mala me tev xera kir va gotinê te yê hişk. Gundê bav û kalê wan niha karin berdin me, ew ku erdê xwe bajon berê xetek nadin me. Ma qey çavê te lê ye ku em hev dû bikujin, mihamî û jendirme xwîna me tev bimijin, bere Xwedê nehêlî, em ê çi bikin nikarin. Çiqas ku em birçî bin guneh li wan dibarin, Fatê gote hemû bes xwelî li serê we bîlo. Bere hoxê we bajon hûn sêsid û ew dido, tevrahê jindarê xwe em ê hemî herin cot, bere em bêne kuştin sersera bê melkemot. Soro rabû weke şêr gote Fatê eferim, ev gotinê te rastin bila leş û bi êlim. Heta neyêne kuştin em jî nabin xwedî gund, destê xwe em nedin hev, tu car nabin serbilind. Tevrahê jindarê xwe rabin weke pehlewan, kes li malê nemêne weke şêra herin wan. Serê we em bişkênin ya bişkênin terektor, em her kesek hoxê xwe divê bajon tev bi zor. Rabûn tev de mêr û jin zû bezîne darê xwe, li meydanê bûne kom kirin kar û barê xwe. Bi qêrîn û bi hawar li wê navê gihan hev, rojê xwe berdab û xwar bi ser wan de hatî şev. Galo hawîr gote wan, li vî milî wî milî, nerast e em herin wan, divê em herin gilî. Eger yekî bikujin Xwedê nekî em ji wan, em ê tev bêne girtin di zindana perîşan. Jin û zarok dimênin tazî birçî ber dîwar, eger bi amin dikin hê nebûye demadar. Vegeriyan mala xwe tevan darê xwe danîn, dîsa li hev bûne kom teva perê xwe anîn. Ji xwe çendek bijartin dane wan du sed zêr, sibê rabûn dil bi tirs berê xwe dane bajêr. Dan peykalê rîsipî kum û şaşik tevgemar, hatin mala dostê wî dewlemendê dikandar. Dostê kalo perê wan ji wan girtin gote wan, dostê min ê mihamî, mihamîkî pehlewan, dilpaqij û dilovan gelek baş û gelek rind. Mehek naçî hûnê tev bêşer bibin xwedî gund. Sibê da pêşiya wan çûn mekteba mihamî, her sê bûne dostê hev pîs û hov û heramî. Perê wana stendin, wekaleta xwe çêkir, sibê bi wan perê wa wî xaniyê xwe lê kir. Vegeriyan mala xwe gomizgîna me li we, bê ku em bêne kuştin ev gund hemî giha me. Mihamiyê dilovan carek hakim anî gund, dilê nezana xweş kir pehlewanê serbilind. Gava axê bihîst ev kete tirs û gumana, çawa ketim bela wan, van şivan û gavana. Divê herim cem nuqtê da ku çawîş bibênim, çend kaxeza bidim wî van sebava derênim. Li naylonê siwar bû xwe gihande cem çawîş, çend kaxezek dane wî bi hev re saz kirin îş. Sibê çawîş hate gund, pê re hatin çend nefer, çelpandine gundiya bê tirs û pirs kete ber.
تفده لهف کرن کوم پشتی دجون و لیدان او دان بر سینگا هسپا دسته وا تف گریدان تفده دچون سر نخون وان بدزی گو تهف ده دست مده چمایه نه پاشکتن نجی رف تاکو هبن او آغا امی حمی بخواس بن بره ام بینه کشتن جوی حالی خلاص بن او ایواری لنقطه تف هنگافتن بلیدان سبی آنین باجیر او دانین دزندان دوستوان ای دولمند ای همپار محامی گوتوان هن پریدی دوی کو ام بدنوی دوی رنگ پریوان حچی هبون همی چون دردو کلو خمیوان دزندان زیده بون بوی رنگی بوارتن دزندان دسیمه لگن تشتک نچاندن نگنمو نجیجه پرلوان خلاص بون تبده مانه پریشان سورو رابو سربلند بکرمانجی گوتوان براولو لمبی هر کس بما بکنی ام هاتنا خاپاندن بوی کالی دفگنی آراست اوه کو ام تف خواکار بکن جبو شر اگر جندرمه جی بین امی وان جی بدن سر ده دست مده چمایه نما جوتو نما کار دوی ایدی وکا میر بدن دست خو امدار دوی ریده همی ام بین کشتن سر بلند قن نزار و زیچن ما ببن خودی عرض و گند توان بخت خودان هف خوکار کرن جبو شر چند روش ده سروان را چون جزندانی چونه در نچونه جم دوستین خواه دوست پیسو دروین دجون کرن محامی گره هاری دف بخوین بره خوان دان ری زو در کتن چونه گند سورو دیسا گوتوان شیر سور ای سر بلند دوی کو ام نترسن وکا میرا هرنوان سوندا مزن بخون ام کوگن بگرن بلیدان توان کرن قیر قیر لهف کومبون وکا میر ده دستوان ده دارو بیر چون آخی وکا شیر آخا کتا مکینه روی وکا پهلوان گندی چون تراکتور لی شفیرا گوتوان گلی برا راوستن هن دینو نگیجن بهلن کو دو پرسان امجی جبو و بیجن دوی کو هون بزانن امو هون تف برانه حتی نها نبون یک دبن دست گرانه او حسنو آوانی کاری دست میه تف دوی کو ام بستینن دیده ببن وکه هف مالو گندو آوو دار لهف پارو لواکن وی نظام فاشستی بزور جسر خراکن دناو مده نمینن نه آغا و نجیبک نظام ببی آزادی ام تف دیده ببن یک سورو گوتا هوالا راست افجی هوالن کاری آغا دکن لی تبرچی و بیمالن چند گوتن خوشورند تواج هفرا گوتن ترکتو جی بو ایوان هوخ خپی آجوتن هی اول سر عردانه آخی جندرمه آنین لی کارکر و جودکارا لبروان دست هلانین سری آخی شکاندن جندرمه مانه بیدنگ واجی توا گوته هف لسر قاده بوی جنگ اوجی وکا میره چه بون حوال جودکاران رابون چاویش خواه بقامچی و بدارا لوان گنده دوراوان بو هوار و بو گازی توا گردن دار خواه هاتن سرقوت و تازی لناو ولیت بوی دنگ آغاج گندار وین تبی زارو زیچ خواه لباجارا تفجوین گندو حسن ستاندن وان گندیا وکا شیر پاشه کرن قیر قیر بری خدان باجیر وان باجار جی بزور گرتن دوستو محامی به هور دالقاندن او خوین مجو حرامی دناف خدا نهشتن نه آغا و خودی مال ولاد کتا دستوان تف برا و تف هوال سورو رابو گوتوان نظام بویا آزادی هر کس هرن مالا خواه تف ده بجین بشادی بگو وندو بدیلان
تف دا جهف بلابون هر کس هاته گنده خواه بدا خوازا خوشابون سورو بویه سرمیان ولات کره وک بهشت زور و ظلم و کولتی دناوان دا قد نهشت او تف بونه وک هف سربست بونه میر و جن توان دنگ خوهلدان بجی فاتا سرمزن